Химиксен кунне канмалли кунсенче Вӑрнарта та уявларӗҫ. Август фирмӑн Вӑрнарти завочӗ 85 ҫул тултарчӗ. Заводӑн 85 ҫулхи историйӗ ҫак самантра стадионти вӑхӑтлӑх сцена ҫинче иртрӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче кунти стахановецсем плана 400-500% ӳстернӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вара ҫар валли термит кӑларма пуҫланӑ. Пӗрремӗш ретре ларакан ветерансем чылай пулӑма астӑваҫҫӗ. Ҫак историе вӗсем хӑйсен аллипе тунӑ. Вӗсен пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 1000 ҫул ытла. Паян чылайӑшӗн ывӑл-хӗрӗ, мӑнукӗсем заводра ӗҫлеҫҫӗ. Кунта ҫемье династийӗсем йышлӑ. Тӗрӗссипе заводри пулӑмсене Вӑрнарта пурӑнакансем пурте хӑйсен уявӗ пек йышӑнаҫҫӗ. Август поселок аталанӑвне те пысӑк тӳпе хывать. Хальхинче акӑ юмах лапамӗ уҫрӗ. Ҫывӑхра пурӑнакансем кунта выляма, сӑн ӳкерӗнме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Уяв иртекен стадиона та хӑй вӑхӑтӗнче шӑпах Август тирпей-илем кӗртнӗ. Уява та кунта пурӑнакансем пӗрле хатӗрленнӗ. Чылайӑшӗ хӑйсен чӳречисене капӑрлатнӑ. Уйрӑмах тӑрӑшуллисене уявра парнесем пачӗҫ. Капӑрлатнӑ сунчӑксем вара уява та илем кӳреҫҫӗ, хӗвелтен те хӳтӗлеҫҫӗ. Машинка та працалатса куна вӗҫ ӗҫлесе, мӗн ӗҫлесе лартӑмӑр. Ятарласа искусственнӑй чечексем илтӗмӗр, чтоб хитре, ҫуркуннехи пек хитре пултӑр тесе. Ачасене ҫын пек вот килме интерес пултӑр. Ахаль килсе ҫапла мороженое ҫисаканни мар, а капла интерес пур, участвовать тӑваҫҫӗ. Вӑрнарсене саламлама Беларуҫри, Казахстанри тата Украинӑри ӗҫтешӗсем килсе ҫитнӗ. Август завочӗсем тата представительствисем ҫак ҫӗршывсенче те ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӑл Бразилие, Колумбие, Аргентинӑна, Мароккӑна, Мексикӑна тата чылай ҫӗршыва пахча-ҫимӗҫпе тыр-пула хӳтӗлекен им-ҫам сутать. Вӑрнарти стадионта кунӗпех юрӑ-кӗвӗ янӑрарӗ. Нана ушкӑн тата Сергей Лазарев концерчӗпе вӗҫленчӗ вӑл. She's got a, she's got a.